Ie, hyd yma, blwyddyn y sementals wedi bod yma yn y sioe fawr. Wedi cipio'r brif bencampwriaeth bif yma ddoe, a'r gilwobr yn y ffitiw yn gynharach y pynaw yma, a dwi'n cael y fraint ar yn rhydedd unwaith eto. Ie, mino efo chi dau ar gyfer i fi, chafbwynt y sioe, y tîm o bimp. Chafwynt unrhyw sioe hwn yn diwedd wedi. A gynnon ni fan hyn, mae Llyr Hiwston ni o Sir Fôn, Bridiwr Limbs, a da Croes o sgwrs yn diwedd, a Galwyn Rhys y llais cyfarwydd i'r sioe erbyn hyn o Sir Ferionir. Mae o'n cadw Charles, di hynny ddim yn ddigon, mae'n cadw defe Cymraeg wych wedi. Wel, ar dderchog, wel, boys, dych chi'n mynd teimlo yn fraintiedig bod ni'n cael y fraint o? O, bendant, dim mercher ydy'r diwrnod y cyffyla, ond heddiw, wan prw yma, mae'r gwartheg allan yma, wel, gret o spectacle i'r cyfnillid fe i gyd. Beth am Daniel? Ynddi, mae'n wledd yr llygad a gerennau, dydy, di gwir. Di mai, ti'n iawn. Mae'n twtiad calon nhw'n gweld y gwartheg mae'n troi allan a'r brawn di mercher. Mae'n hynnaws o beth, dydy, di gwir. A'r hembregeth o'r methodist yr enau. Reit, tebais, ewch chi'n ei gobwyd. Y brydiaeth sydd ger ein bron ni'r prynhawn yma. Fel wedes i am olygfa, dyma nhw yn gwneud i ffordd i fewn tuag at weilod y cilch gwartheg i nhw gael tynnu lan mewn un llinell syth. Mae'n olygfa a hanner. Miloedd o bobl yma yn mwynhau ac yn edmygu gwaith gwych yr arddangoswyr. Achos mae'r gwaith paratoi yn waith misodd blynyddodd o waith yn diwelli. Mae'r gwartheg wedi bod allan ddoe a heddiw. Mae'r gwres yma yn saff o ddeud yn nhw. Mae'n rhaid cario dŵr iddyn nhw pan mae'n drownd i'r sied cario dŵr nhw. Mae'n lot o waith, ond sbiwch werth i gweld nhw. Sbwch o bobl sy'n watchad, wel, a'r binig. Wel, mae'n tynnu cynnydd lleid yma, diw e, ti'n bod, yn ddechrau'n Awyrgylch ar binig, chwrna teg. A'r beirniad, Alwyn, wyt ti'n i nabod e yn iawn? Ynddi, Richard Jones i un o'r llawn o, ond Dick Correctioner ydi o i ni yn Gogledd ac yn ôl Parth Gymru. Ie, yn sicr fel arwerthwr yn martol gella am nifer fawr o flynyddoedd ac yn gymeriad hynnaws a direidus dros ben, ydy dy gwir o deud y llio. O, mae o. Ynddi. A ti'n bod heddiw, me fydd o'n neud o'i fodd i feirniadaeth, fe ddim yn poeni am neb na dim. Na. Rhywbeth wedi'i ymweddol y byd honno yn yr ingna, bydd o ddigon o ddyn yr edrych fyny. I ddwrnod o, di o. Dim iawn. Mae ddiwis y hyn does, o bob lwc ffog o weithio'n eitha ddiwis y ddymwstians. Ac o gofio beth yw'r gystadleuaeth yma nawr te, bencampwriaeth y tîm o bimp. Am be fydd y beirniad yn chwilio, Llyr? Wel, yn y marn i, da chi eisiau tarw swmpus ar y chwith, a fel arfer bywch a llo, ond heddiw mae'n job cael bob dim, ond dech chi'n tîm gwastad o heffrod a heffar ifanc wedyn. Efa teulu dde? Efa teulu cyfa? Dwi'n meddwl, falle, yn y grwpiau, mae ddedwch chi, os ddech chi'n mynd cytuno, dwi'n meddwl yn y grwpiau, mae'r teirw sydd gwannach o wedi. Mae'r females bendigedig yma. Amal iawn, dai. Yn sicr, dai, ond mae yna bosibl rwy'n barhau ar y tîrw mwyaf pwerus adra yn cynnyrchu lloi. Athorsi. Yn y cae, felly. Ac dim bod na ddim byd ar gwahanol ar y tîrw yma, ond mae'r bichod, mae'r genheffrod dwy flwydd oed wedi paratoi ar gyfer y diwrnod, felly. Wrth i ni weld y gwartheg Dion Cymreig o flan Llygad Dic yma yna. Beth am y gwartheg yma, dai? Dim ffôl o grŵp. Y gwell grŵp na dwi wedi gweld efo'r gwartheg di ond os rai blynyddoedd a bod yn onest ati, mae yna darw di Cymreig yna, mae yna darw da, iawn, iawn, mae'r pencampraig yn fywch dda a wedi mae yna ddiluniant da o'r tri arall. Hei lwc ynddi? Ie, cytuno, swn i'n teimlo bod nhw'n gystal y tîm o warthag di, ond ydyn ni wedi gweld ys rhaid blynyddoedd. Fe sy'n goffo'n neud y bris a gwybod lle i gychwyn y bethau'n de? Ie, a mae'n rhyfedd yma. Bobl fel Dale Lewis yn berniadu llynar, fel arwerthwyr. Mae'r bobl yma'n gweld gwartheg bob dydd. Dain sgwrs fan nhw. A maen nhw'n gweld gwartheg bobl eraill, a dwi'n gynnu nhw'n barn. Dim ond y barn maen nhw'n weld, felly. Ie, dim byd yn erbyn y tarw, ond sa'n well gen i weld hiffar y fanna. Y tarw ifanc wedi? Ie, sa'n well gen i weld hiffar y fanna yn lle y tarw. Er bod o'n darw arbennig o dda. A dyma nhw'n pasio i ni. Mae'n grŵp o warthau. Yn gynrychiolaeth o wahanol bywch, menyw, tarw mawr, tarw iau.
a'r hethau, mae'r hethau yn angor, dwi'n meddwl. Ond os olwch chi, maen nhw'n camu, fylsa nhw'n camu yn yr un maint o gyd. Mae unig bwysig, mae'r un cam hefo nhw'n gyd. Wrth i ni weld y blons yn dod fyny nawr at y beiriad. Dyma ti fred, war y teg, sy'n hyd arbennig iawn, a mae yna fuchesu o blons, neu nhw wedi gybichod, mae nhw'n wartheg neis iawn. Mae hyn efo fwy a fwy o le mewn marchnad cymersiol yn y marn ni. Mae nhw'n mor rwydd yn lloia. Mae'r ei brydiau gallu bod wan, mae eisiau watcher dydych chi'n eisiau. Mae nhw'n agos hau ata ti, mae'r pwer yn tyfu. Mae'r steil yn eu pennau nhw, dydy, a'u cyrff nhw, a'r siapiau gan ei weld, fel dyn ni'n gweld yn fan awan. Mae'r siapiau, mae hynna'n ddi. Boes, drychwch ar hynna. Dyna chi bimp a nifel. Ie, lled ar y platiau lawr i wylod y goes. Llawn cig. Lawr i'r gar yn dweud. A mae'r pwer sydd yn yr heffrod yn bwer anghyffredin. Mae'r heffrod i'n ac yn mor bwerus, mae'n anghyffredin y bwerus. Ond yn y cystadlaethau, ar y teg, ond nhw'n gystadlaethau niferus iawn mae efo'r lims. Ond wyles ti'n fi gael yna, ond nhw'n cydiad yn ei gilydd yr un teip. Ond nhw dda, ond nhw? O, maen nhw'n dîm. Y pŵar sydd gen nhw, mae'r females fel ydych chi'n ddeol yn, maen nhw jyst, mae'n fedrwch yn cwylio'r pŵar sydd nhw ar y funud. Fel bridiwr gwartheg pedigri te llir, wrth edrych ar y heffrod fan hyn nawr, a chi'n sôn am y pŵer na. Fel rhywun sydd yn magu ac yn rhoi teirw wedyn ar y heffrod, os yna bosib weithiau'r heffrod fynd yn rhy bwerus a bod hi'n anodd chwilio tarw sydd yn gallu domenyddu ar yr heffer yna? Bendant. Eto mynd yn ôl i lloia. Dych os yn cael lloia rhwyd trwy'r limas, a mae'n rhaid chi bod yn ymalus. Ydy. A mae'n darw yn y canol. Yna mae'r ffimel sy'n i licio weld yna, ond mae tarw sydd fod heddiw, wrth gwrs, ond mae'n rhaid i dwyll hefyd. Fydde wedi bod yn well sy'n wedi rhoi ar y pen, felly? Ar ddwy heffer yn y canol? Sy'n rhoi ar y pen, fydde yn llechwedd yn slip o ffwrdd. Mae'r females wedyn rhi wan yn canol, dydy. Mae'n edrych fel par ar y pen a triawd ar yr ochr. Triawd ifanc ar yr ochr. Grŵp o thri a par dda. Ie, yn union. Ond fel i di sôn. Mae'r defed a'r gerddoriaeth rwy'n gwybod bod o ddain apelio o talwyn yn de. Ond fel i di sôn, mae'n dasg. Dwi'n teimlo fraint. Mae'n dasg i gael pimp cytbwys, mae'n dipyn o dasg. Mae'n o ddai. Beth sy'n edrych ar... O, ni fel. A mae'r beiriad wrth i yn edrych am... Sementals yn edrych werth i gweld hwnna, mae'r rhaid cyfaddau. A Dic yn mwynhau y gwaith. Ac yn cael gres i drad fan hyn yn sicr rhwng res tanbaid y cylch gwartheg. Mae yna dipyn o ffordd i fynd o hyd. Mae'r glas i ddod, mae'r gwartheg diddyfnait Angus, Hirgor yn y British White. O, maen nhw i gyd ar ôl just a bod. Ond i ni cymryd, dwi'n cedi bod ni'n mynd i gymryd i rhywbeth. Ewn ni am egwylfer.